Thungetna. Nu Dim in ah thungetna hun le va apna hong neihsak le amah tuni sial nuam hang in ah hong kahto hen la, Bible study kipan ni in ah mimal zong i lungsim i ngaihsutnate siangtho sak in ah a gingkhia in ah Nu Dim in ah hun le vaite ngapsakna dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Thungen pah ni le. Halleluiah, a nungta a vanglian ka belh suangpi Jesu ka Pasian aw, tuni in gualzawhna tawh Topa Jerusalem ah Topa na lut ni hun, nipi siangtho na thawhkik nite Topa zang thei dingin hun pha nong ngahsak manin lungdam ung. Topa ka Pasian, tu laitakin Topa ka Pasian na tapa Topa ka Pasian Bible study hong piak ding thute ah Topa ka Pasian hong paikhawm mimal khat ciciatin ka lungtang uh ah no suakin thak suakin Topa ka Pasian kilamthakna kipuahphatna ka neih ngei nadingun a thakin na tapa sathau nilhin a ngai a za dingte thupha nong piak ding ka hun khempeuh uh Jesu na min na khut ah kong ap hi. A nuamin tuni le lungdam hi. Tuni pen i theihsa mah bangin ah Palm Sunday nisuh nipi, Jesu gualzo in ah Jerusalem khuamite in a muak ni uh hi a, ni thupi mahmah khat hi. Ahi zongin ah i Bible study tawh kisai in ah Sawltak Lai Siangtho i sin pen a banah i zomto ding a, mai nipi zong thawhkik nipi ni hi in ah Bible study om ding in ah Sawltak Lai Siangtho sung mah a ban mah zom ding hi hang cih tua thu masa kigen nuam hang. Tuni in ah bang sin ding i hi hiam cih leh Sawltak a lian 9-na sungah Sawltak Paul i tangthu a huam in ah a sihtan dong huam in ah gen ding hi hang. In tua hi in ah Sawltak a lian 9-na sung a lian 9:22, 26 cihte tua sung tuni in ah sin kha in ah 28, Sawltak 28 ciang om in 28 bang kheng liang ding hi hang. In Sawltak Lai Siangtho a lian 9-na sungah a thulu pen Saul kikhelna cih tua mu hi hang. Tua hi in ah PowerPoint ten hong page khatna hong huh hen la. In, a neu sim tam aw kimu zo dingin a lam en hang in ah, mai khat ah lah tampi tasak nuam i ci a neu pianpian kha in cin. Ka hun pen ka zat siam mahmah hong kisam le kilawm in. Paul tangthu tomlakna cih tua hi a Sawltak a lian 9, a lian 11, a lian 22, 26, 28. Tuate tawmtawm gen kha kiau ding a hiang thuk lut taktak theihna mun bel om ken cin. In AD 33 panin ah 63 i cihna pen bang hang hiam cih leh Sawltak Paul Lai Siangtho sungah i muhcilna pen bang pan kipan hiam cih leh Stephen a kithahna ah Sawltak Paul ahi nai lo, tua lai-in lamah Saul hi in ah in Saul pen Stephen kithahna kihel in tua kum pen 34, AD 34 kum kim pan hi in ah AD 63 kikal ama tangthu a tomin ah hih ci dan gen hi leng. I theihsa mah bangin ah Saul ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu masa hi. Bang hanga Saul cih kimu masa a, a kiktak ciangin ah Paul cih kigen kimu hiam cih tua a masa gen hi leng ama min vai tawh kisai in ah. Amah pen Cilicia gam sunga khuapi minthang mahmah Tarsus khua ah a suak mi khat hi. A nu le a pa pen Rome citizen nei Israel minam hi in ah, a pa pen Mosi i thukham, Mosi i Israel te upna ngeina a khauh mahmah, a khauh mahmah khat hi in ah. Tua hangin ah a neu tunga kipanin ah Farisaite kipawlna ahi, a diakdiak tua hun lai-in sang minthang mahmah nih om in ah, tua sung pan a khat ahi Gamaliel a kici, thukham hilhsiam, Farisaite sang siapipa i sangah a neu tung pan a koih ngiat ahi ve, a nu le a pa teng hi Saul pen. Tua in ah Gamaliel khut sungah khangkhia in ah Jesu a kithah lai khawngin zong amah tangvalno hi ta ding hi. In Jesu pen galtak khaban man hi leh kilawm in ah, tua in ah Philippi Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, no mi pawlkhatte dan ah kei a kisa thei nuam hi zenzen leng, Israel mite sung panin ah Benjamin suan ka hi, I am the Hebrew of the Hebrews, ci hi. Hebriate sung pan Hebia a cik phadiak Benjamin suan ka hi a cihna pen bang hang hiam cih leh hun beh sang tam pi tak gen ing in ah, Israel mi sungah minam 12 sung pan nam nih pen tui hel loh, amau zong kisa thei ngiat, zong amau zong hi a kisa ngiat. Tua pen Judah minam le Benjamin suan i saklam gam lama minam 10-te tawh a kihel kha lo. Levi minam zong siang sitset lo, bang hang hiam cih leh a ut vua le khasum tampipi a pia zote in amau siampi a zang thei ziauziau in, hih siampi minamte zong a siangtho taktak minam a kituat nawn lo ahi ve. A nga a kiphasak mahmah, tui hel vet lo zong hih Jerusalem biakinnpi pen ko bek ka lam ding a ci ngam setset minam nampi nih om in ah, tua pen Judah minam le Benjamin minam kici in, tua sung pan Saul a kici pen Benjamin suan hi. Farisai suan, Farisai sang pan a khangkhia i cih mah bangin ah Farisai le Sadusi kilamdanna lianpi om in ah, Farisaite in ah thawhkikna cih khawng, vantung mite thu le i sih khit ciangah thupiang dingte amau um uh in, Sadusite in um lo hi. Nung nipi in i genna ah Sadusite pen AD 70 Jerusalem biakinnpi a kihalcip a kipan a Sadusi kipawlna pen Israel gamah, Israelte lakah bei ta hi ci gen hi hang. Tua in ah hih Saul i a nu le a pate pen amau biakna a khauh mahmah, Mosi i thukham a khauh mahmah ahih manin ah, a neu tunga kipanin ah Gamaliel i sangah, Farisaite sangah a khangkhia khat hi in ah, tua laitakin ah Khristian a kici Jesu Khazih hangin ah Kha Siangtho hong kibuak khit tak ciangin ah, Jerusalem ah pawlpi hong khang in ah, 10,000 val bang member pha ding ci i gen khin zo a. Tua panin ah nasia takin hong khan semsem tak ciangin ah, hih Stephen thah dingin ah honkhat in hong hanciam uh hi. Tua sung pan ah Saul zong a puan kem ah pai cin nung nipi in zong gen hi hang. Tua Stephen a kithah tak ciangin ah Saul in ah tha ngah mahmah in ah, hih nasep pen maban zop ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a nungta Pasian khat bek om in ah, hih Pasian Jehovah Pasian khat bek a om pen tua min daisak hi. Mosi thukham a masa penpen ah Pasian khat bek om hi ci ahi ve. A nihna tua Pasian khat bek bia ding, a thumna tua Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding cih pen Mosi i thukham, Pasian i thukham kihilhna hi. Hih tu laitak a Khristian a kici sawltakte in ah Pasian khat bek i upkim lai in ah, a dang pasian a um bangin na sem uh in ah, tua Jehovah Pasian min daisak in ah, Jehovah bek Pasian bek bia lo in ah, Jesu Nazareth khuami Jesu bia uh ahih tak ciang, Pasian khat sangah tamzaw bia uh hi ci-in ah nakpi takin hanciam in ah, sawltakte a ban a ban a thu um mite thah theihna dingin ah siampite tungah phalna zong ngen hi, ngah hi. Tua bangin ah a nget laitakin ah ci ni, a tangthu a tom thei pen in ah minute 3 sung kong zawh kei leh ka gen ban ding teng pen ip lah lai ngelngel ka hi ciang a maw. Tua leh phalna tawh Jerusalem panin ah Damascus khua a thu um mite bawlsiat a pai tak ciangin ah Damascus khua a tun ma deuh in ah vantung pan ah khuavak in ah kap sukin amah tawh a tuangkhawm mi khempeuh mah in ah tua vantung pan a khuavak i kap paina hangin puk uh in ah, a puk tak ciang lei-ah a puksuk tak ciangin ah tua khuavak in ah vak lua mahmah ahih manin ah Saul a mittawsak hi. Mittawna den ciang ka gen man le hun ka ngah leh bel gen nuam ing. Vantung panin ah tua banga kappukna a thuak tak ciangin ah, Adonai, kua na hi hiam? ci-in ah hopih hi. Tua khuavak pan bangci hopihna khat a paisuk pen bang hiam cih leh, Saul, Saul aw, bang hangin ah hong bawlsia na hi hiam? Ci-in tua khuavak sung pan hopihna om in ah, a hiang tua khuavak pen Pasian hi lo hi. Khat veivei a object khat peuh pen Pasian kisa kha in ah, khuavak Pasian vangliatna in a kaptuk hi a, tua khuavak sung pan a hopih khat om in ah, tua in, Saul, Saul aw, bang hangin ah kei hong simmawh na hi hiam, ci hi. Tua leh aman lamdang sa in ah, kei pen Pasian ading nasempa ing, hih Judahte i biakna a simmawh, a neu ngaihsutte a bawlsia ding a pai, Pasian ading nasem ci amah nakpi tak a hanciamna pen tua khuavak sung panin ah, bang hang simmawh na hiam a cih tak ciangin ah lamdang sa hi. Tua hi leh, Adonai aw, tua khuavak a hopihpa a dot ahi ve. Adonai aw, kua na hi hiam, ci-in a dot tak ciangin ah, tua khuavak sung pan ah Saul, Saul cih ama Hebru min tawh a sappa, a pianpih min a Hebru min tawh a sampa in ah, Saul, Saul aw, a cipa in ah, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci hi. Lamdang sa hi. Tua khuavak a cih pen ama Adonai a aman a ngaihsut pat, a ngaihsut khat pen kua na hiam a cih tak ciangin ah, tua khuavak sung pan ah aw in, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci. Aman kua bawlsia? Pawlpi bawlsia in ah, sawltakte bawlsia in ah, Jesu i nungzui thu-um mite a bawlsia tak ciangin ah, ama Adonai Jesu na hi a, tua Jesu in ah na hong bawlsiat Jesu ka hi, ci-in ah, tua Adonai kua na hi hiam, Topa aw, kua na hi hiam, ci a dot tak ciangin, tua Adonai in ah ama min gen in ah, Jesu ka hi, ci Topa minthanna tang ta hen. Adonai a khiatna in Topa hi a, sawltak Paul in Adonai, Topa a cihna le tua Topa pen Jesu hi ci a telkim ciat in Topa na hong sem ta hen. Nang le na innkuanpihte gupkhiatna na ngah theihna dingin ah Topa um in a cih le kua a cihna hi ding? Jesu hi cih pen tu-in ah sawltak Paul ahi ding pa in ah, na min kua hiam Topa aw, Adonai aw, a cih tak ciangin ah, na hong bawlsiat Jesu ka hi, ci-in. Ahih manin sawltak Paul i laikhak Rom panin ah Hebru ciang ci ziau mai ni in ah, tua sunga sawltak Paul in ah Topa a cih khempeuh pen Adonai hi cih pen tuni-in ah i hilhcianna sungah a masa in gen nuam hi a. Tua pen AD 34 kim hi. Tua panin ah, Damascus khua panin ah hong piangthak ci ziau na den ciang, pianthakna bel gen kik ni in ah. Kei pen Jesu tawh direct in ah ama hopihna za ka hih manin ah, ci-in ah a piangthak gupkhiatna a ngah ziau dingin ah amah tua danin kalsuan lo hi. Tua Jesu in bang ci hiam cih leh, paisuak inla Damascus khua ah nang tungah na sem ding, Pasian thu hong hilh ding, na hih na sep ding khempeuh mah hong gen ding mi khat om in cin, tua tawh kimu in ci hi. Tua hun lian mah in ah Damascus khua ah om ahi Ananias, Jesu in na hopih in ah Saul a kici khat om in, tua pen ama kiangah pai inla, aman a mittaw in ah khua vak a, khua a muhna ding le Kha Siangtho tawh kidim a a om theihna dingin ah, Gentile mite lakah khuavak ahih theihna ka sawl mi, ka sam mipa ahih manin ah tua tungah na sem a cih tak ciangin ah Ananias ut pak het lo hi. Ei, hih Saul kici pen thu-um mite a bawlsia pa hi, Topa aw, bang ci ding ka hiam a cih tak ciangin ah, aman, Jesu in ah pai in a cih tak ciang va pai in ah, tua pa in ah, Saul aw, bangtan vei hih ci-in omcip ding na hi hiam? Tu mahmah in tho inla, na mawhna teng a mai theihna dingin tui sungah ama min tawh, tua Topa min tawh tui kiphum in, a cih leh a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, tua bang Ananias in ah ama lu tungah khut ngah a, a hopih khit tak ciangin ah, a mit panin ah bang hiam khat kiasuk in ah khua hong mu kik in ah kituiphum pah hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Ei pawlkhatte hi leng bel a, kei Jesu tawh direct a kiho pa hing, gupkhiatna ngah khin pa hing, Jesu aw a za khin pa hing ci kha ding hi. Tua Jesu aw zakna pen gupkhiatna hi nai lo in ah conviction, gupkhiatna i ngahna dingah Topa sapna hi pan hi cih pen tuni-in zong gen nuam ing. Mang i manna, ahih kei leh khat veivei mang muhna khawng i neihna khawng, gupkhiatna a ngah khawng kisa tampi tak Zomi sungah om hi hang. Aw, tua tam gen man nawn kei ning la. Tua tak ciangin ah Damascus panin ah Barnabas in ah Jerusalem ah sawltakte kiangah, hih pa pen gupkhiatna ngah hi, Jesu Honpa Gumpa sang hi, Jesu min tawh kituiphum hi, mi man hi ci hoihtakin ah sawltakte kiangah va lakin ah sawltakte in ah aw hi maw ci-in ah kipsak uh hi. Tua panin ah Tarsus ah ciah kik in ah kum 14 sung amah le amah in ah nasia takin ah kha tentan, Arabia gamah, Senegal gamah kha tentan a neih khit tak ciang, kum 14 khit tak ciangin ah Antioch khua ah va pai leuleu in ah Antioch khua panin ah, Antioch khua a thu-um mite in ah missionary dingin ah Saul le Barnabas khahkhia hi. Tua pen AD 47 kum kim pawl hi. 48, 49 tak ciangin ah first missionary journey ci-in ah missionary a khualzin a khat veina, Antioch khua pan kipanin ah Barnabas i khua Cyprus te, tua ciang Pisidian gam a Antioch khuate, Derbe, Lystra a kici lamte va pai to in ah, tua tak ciang hong kileh kik in ah Antioch khua ah missionary khualzinna a masa bei in ah, tua hun sungin ah Galati Lai Siangtho gelh hi. Galati Lai Siangtho pen khua khat bek hi lo in ah gam min hi. Tua gam i cihte kuate hiam cih leh Pisidia gam a a zaw deuhdeuh a, tua saklam teng pen Galati gam kici in ah khua sagih kim om in ah missionary khualzinna taktak pen khua kua khawng ban hi. Hih hun sungin ah haksatna Gentile te le Jews Christian te kikal a omna hangin ah Jerusalem ah council kisam in, AD 50 kum na kisam in ah tua mun san ah Paul le Barnabas zong kihel hi. Tua Jerusalem Council khit tak ciangin ah missionary khualzin a nih veina, Jerusalem pan kipanin ah hua Efesa khua, Korin khua ciang dongah paito in ah, tua khit tak ciangin ah Jerusalem ah kileh kik in ah khua 20 val ah missionary a nih veina khualzinna Pasian na sem hi. Tua khit tak ciang missionary khualzin a thum veina zomto leuleu in ah Antioch khua pan kipan in ah khua 20 val ah missionary khualzinna nasia takin hong zomto leuleu a, a missionary khualzin a thum veina Jerusalem ah hong tawp kik in ah, tua mun san ah tom gen ni ci leng kiman in, tua pan Rome ah kipuak in ah, Rome ah kum 2 kum 3 sung bang a thongkian, tua hun sungin ah prison epistles a kici thong sung pan a a laikhakte, Efesa laikhak, Philippi laikhak, Kolosse laikhakte, Philemon laikhakte hong gelh in ah, tua tak ciang a nunung penpen ah pastoral epistle ci-in ah pastor laikhak a kici, Timothy masa, Timothy nihna, Titus cihte hong gelhkhia in ah, tua tak ciangin ah sawltak Paul uh hong kithat in ah Rome khua kithat hi, AD 63 kum kim hi. Bang hangin a patna lamah Saul in kithei napi in ah a nunung lamah Paul in kithei hiam cih leh, amah pen nung ni pia ka gensa mah bangin ah Hebia mi ahih manin ah Hebia min nei hi. Saul cih min nei hi. Saul a khiatna pen est, ei pau in dong, dot hat, dong, dong. Gentehna in dong cih ziau pen min khat lem lo i ciang min nih bang a phuahsak hi lehang. Bang hi ding hiam cih Saul a khiatna pen ei Zo min ah Mangdong hi kha ding hi. S hi ziau hi. Thu dot hat, Pasian tungah mite tawh thu dong thei zel cihna hi. Paul min leuleu tak ciangin ah amah Rome citizen, Tarsus khuami i cih mah bangin ah Rome hihna nei mi ahih manin a neu tung mah pan hih min a nei hi a, Paul hi. Gamaliel khutnuai khangkhian Jerusalem le hih Jews te lakah a om sung teng pen Saul cih tawh a min kithei in ah, ahi zongin ah missionary dingah kisawl tak ciang kisawlna mun Gentile te khua gamte ah a pai tak ciang le Gentile gam leitungah na a sep tak ciangin ah amah pen Saul cih sangin ah Paul ci-in ah Lai Siangtho sungah tam muh zaw hi hang. Hih a nih in ah a min pen a pianpih min hi cih pen gen phapha nuam ing. A pianthak khit tak ciangin ah mi siangtho min cih bang a nei hi lo hi. A diakdiak Lai Siangtho sungah min a nei kik, a kiphuak kik om a, vantung mite min peuhmah a nei ngam khat zong om lo hi. Gabriel, Michael cihte peuhmah hih vantung mite min pen Lai Siangtho sungah Leitung mite in min nei cih bang a nei ngam om lo hi. Michael a khiatna bang pen Pasian tawh kibang cihna hi ve. In a dang tuamtuam, a diakdiakin ah Khristian upna RC khut sungah kum 1000 val bang om tak ciang RC te in ah tampitak doctrine tampitak hong behlap uh in ah ci ni. Mi siangtho min a nei lo khempeuh mah vantung gamah tung thei lo ding cih hong paipih uh in ah, tua mi siangtho min pen Missa a kituiphum khit tak uh ciang a picin maw, a naupang lai bek kituisawp ci-in ah, a picin khat a tuisawpna a neih khit tak uh ciangin ah, nekkhawm Missa zong nei thei ta uh in ah, mi siangtho min zong nei thei ta uh hi. Neu tung in ah mi siangtho min nei cih bang om khol lo uh hi. RC sung kimakaihna. Amau pen Mangmuhna Lai Siangtho man in ah, amah pen min thak tawh kisam ding hi cih bulphuh in ah tua min, tua doctrine hong piang hi a. Ahi hang sawltakte sung hi ta leh nungzuipite sungah min nih le thum a nei khat bekbek om in ah, tua pen kua hiam cih leh Peter hi. Peter pen a Hebrew min pen Simon hi in ah, a Latin min pen Kephas hi in ah, a Rome min pen Peter hi. A vekin ah a thum in ah a khiatna kibang hi. Sawltak Paul a leuleu tak ciangin ah a pianpih min nih nei in ah, a Hebrew min pen Saul hi in ah, dong cih a khiatna hi in ah, a Rome min pen Paul in ah, tua pen neu, mi neupa, ei Zomi in ah bel neu, nupite in pite khong, a tute khong, neu hong pai sin aw, ngek hong pai sin aw cih khong i cih dan tawh kibang in teh ci-in ah ngaihsun ing. Tua leh page nihna tai tho zel ni in ah. Paul pianthakna hih dan a gen nuam ing. Khuavak in ah a kap paih tak ciangin ah, tua khuavak sung pan a a ging aw pen a gei-a ten za lo hi. A vek un ah puk hi, khuavak in zong kap pai mah ahi hang a, a gei-a ten ah tua, Saul, Saul, bang hang bawlsia na hiam, a ci ahi zongin, na hong bawlsia Jesu ka hi, cih kammal pen a gei-a ten za lo hi. Saul bekin za citciat hi. Lamdang peuhmah. Jesu a kituiphum laitakin ah, tui sung pan hong thawhkhia tak ciangin ah, hih in ka lung hong kimsak ka tapa hi, cih kammal pen tuiphumpa Johan bekin za in ah, tua a kima thum, kituiphum mi tampi takten za lo citciat hi. Bang hang? Deihna nei a hopihna hi. A gei-ate in ah Damascus khua dongah tua Saul pen paipih in ah len in ah paipih hi. Bang hangin mittaw hiam cih leh, ama muh bang sawltakte pen a gal dingah mu hi. Jesu pen Pasian khatpa dingin mu lo in ah, zawlta dingin mu in, a muhdan man lo ahih manin ah, a muhdan a man theihna dingin ah, a muhna masa pen a mial kisam a, a mittawt kisam masa hi. I leitung mit a tawt masiah i kha mit vak thei lo cih hong lak hi. Tua leh hih mun sanah, dena ka gen zal mah bangin ah, Jesu kua taktak hiam cih pen Saul in ah a pianthak ding ciang tel masa hi. Piangthak khin mahmah in ah Jesu pen kua hiam cih i tel kei leh i pianthakna man lo cihna hi ve. Ahi hang a Jesu pen Pasian i cih theihna pen pianthakna hi nai lo. Pianthakna dinga Pasian nasepna i cih pen gen pha nuam ing. Saul pen Ananias tawh kimusak citciat hi. Ka gensa mah bang kei pen Jesu in direct in hong ho ai ciang, hong ho pak ai ciangin ah, hih khawng a na lam zong dang zong a bawl thei ngel lo, tua upate siate le kei kisai kei cih kiletsakna Saul in nei lo in ah, aw tua bangah Jesu ka muhna dingin ah ka pianna kisam ai tak ciang ci-in ah Ananias tawh a kimuh ding pen hanciam suak hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu tawh kimuhna ah pen i mit a vak kisam a, ahih kei leh i mit a mial masak kisam a, a nuai-ah bangci gen lai hiam cih leh, Ananias mahmah in zong tua Saul pen muh ding kihta mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu in sawl ahih manin ah mihing taksa tawh a muhdah pen ahi phial zongin ah itna a neih veve a kisapna thu hih mun pan kisin thei. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Page, next page ah pai leuleu ni in ah, a tawpna hi cin, tuni a dingin ah. Saul kikhel zia ama lampang pan a mittaw Ananias tungtawnin a mit vak sese hi. Pasian direct a a mit pen a mit tawtna pan damsak thei lua hi. Ahi hang Pasian direct in ah a mit tawtna pan damsak lo in ah Ananias tungtawn ah damsak citciat hi. Bang gen hiam cih leh Ananias in ah na mawhnate a maina dingin ama min tawh tui sungah kiphum in ci hi. Hih mun sanah ka gen masa mah bangin ah, kei Jesu tawh direct in kiho khin ing e. Aw, tua khuavak sung panah aw za khin ing. Kei pen gupkhiatna ngah khin hing cih ngaihsun lo in ah, tua Pasian mizatpa ama sangin zong lian zaw thei, neu zaw thei, phamawh lo. Ama i mawhna a maina ding le Kha Siangtho a ngahna dinga Jesu min tawh kituiphum ding kisam ahih manin ah, tua Ananias i kamgen pen Saul in ah lungdam takin ah kituiphum pah hi, ci-in ah Sawltak a lian 9 a neu 18, 19, 20na sungah kimu thei hi. Amah Kha Siangtho ngah in a tha khauh pah hi ci ahi ve. Tua tak ciang Galati Lai Siangtho a lian 2 a neu 20na i sim tak ciangin ah Sawltak Paul in bang ci, kei nisim in ah Jesu tawh ka sikhawm den hi. I daily crucify with Jesus Christ. Jesu tawh nisimin singlamteh tungah kilhcipin ka om den hi, ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Pu Buai in a gen khat hoih ka sak mahmah pen, misite bek kiphum hi. A nungta laite phum lehang criminal case tawh hong kiman thei hi. A khiatna a gen nopna bang, Khazih sungah si, kei pen ka mawhna khempeuh Jesu, keima tang, Jesu ken that kha, amah pen keima mawhna tang si ahih manin ah, amah tawh ka sih khop kul a, ka kivui khop kul a, ka thawhkik khop kul hi. Kha Siangtho a ngah mite, amah tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawmin nang le kei i kituiphum tak ciangin amah tawh sikhawmin, kivuikhawmin, sihna pan a thawhkik mah bangin ah amah tawh i thokhawm kik ding hi. Rom a lian 6 a neu 3, 4na sungah mu hi hang. Tua ahih manin ah Sawltak Paul in ah a nasepna ah bang khua, bang khua ah kuakua tawh kituak zongin ah lungdamna thu bucing a kici pen Jesu si, kivui, thokik, thawhkikna hi a, tua Jesu pen keima Pasian hi, keima i gumpa, ka honpa, ka tanpa hi, ci-a a um mi khempeuh mah, keima tang si, kivui, thokik ci-a a um khempeuh mah pen amah tawh sikhawm, kivuikhawm, thawhkikna hi. Jesu min tawh tuiphumna tawh hilh hamtang hi. Tua pen Sawltak Paul in bang hanga hilh hamtang, khuavak sung pana hopihna a zakpa in a gen bang lian ah na sem in ah, tua hangin bawlsiatna a thuak a leh zong thuak taksa in ah, sihna tan ciang dong a ngawngte kitan in ah bawlsiatna nasia penpen tawh a kibawlsiat hangin ah, thong sungah, khuazing sungah, thonginn a om hangin tua thong innpi sung mah panin lungdam tawntungin om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un cih laikhak thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu tel, Jesu thei bek hi lo in ah, Jesu gen khempeuh umin a zuihna hang hi. I genna khempeuh Topa in minthanna tang hen la, a za mimal khat ciat ading Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mai nipi thawhkik nipi hi a, Bible study i zom kik dia tua hun tak ciangin ah Peter i nasepna a nunung zaw lam, Lydda khua ah a nasepna ahi zongin, Caesarea khua ah, Cornelius khua ah a nasepna ahi zongin ah tua tawh i gen ding a, tua ciang sawltak Peter i a nuntakna, a sihna tan ciang dong mai kal ah gen sawm hi hang. Tua ahih manin ah a kuamah ciat Sawltak Lai Siangtho a lian 9na sung ahi zongin, a lian 10, 11 sung bel sim dingin ah mimal khat ciat Jesu min tawh hong zawn phapha ing. I genna khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak kik ta hen. Tuni pen i gensa mah bang